West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedamtang chiklo jonni plengkai an soluk sodak amongve keja pen monsam kethirthedet ajok kedamtang arni phai 30 arni ahoi along kedo rong 31 arong asar atum pen rong arat atum vangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongsi chingki chethan padopon. Kedamtang arni phai 30 arni KAAC CEM Conference Hall along West Karbi Anglong pen Meghalaya State ahoi along kedo kadokave rong 31 arong asar atum chingrumsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachetongdam. Bangso kachetongdam ahut KAAC CEM Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, KAAC Chairman Raju Tisso pen danglok, ahoi along kedo rong 31 arong asar pen danglok, rat sai klembang Augustine Hanse setame chetongdun. Bangso kachetongdam ahut CEM aphan pinpur alo pi pajirponlo. Pinpur alo along kejongdun lake West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Khanduli Langlongchor along kipridak KAAC entry tax gate abangke kai ateng kai amang asonsi donangji pusi KAAC aphan choningri tekanglo pusi Augustine Hanse pen ningjepon. Nangsi langso pinpur alo ke lapu helo. Number 1 abangke hala non nelitum hala Khanduli lapen Amei along kachebohong cherbo bom. Labangso taxation gate abangke dak pen keterek longle. Ladak abangke kai ateng kai amang si pethirthip nangji pusi ahoi arat kedo atum pen, gaonbura atum pen itum pini piponlo. Kedamtang 2018 aningkan ahut kepangdakpon Assam University kekim kerangji aphan pura longle chiri suri pho pi pajirpon tanglo. Lasi bangso Assam University setame kekim daprangji aphansi bangso apinpur alo along pen kachoningri padopon thulo. Assam University. Halangso University alongle pi-etlo, bikha suri pho sose do hadak. Lasi labangso adim tame nelitum aphan labangso a-university tame prapjin pen nangkasetel thu nangkekim kerangji aphansi pini nelitum ako labangso pinpur alo along jokpon thiklo. Bangso kachingvai along un-an pen ke cherapdunpo. Lapen KAAC ahin pen kekim kerangpon entry tax gate abangke ahoi arat atum kachiningri ateng pensi saidengponpo pusi CEM Ronghang pen lamchak chipidun. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.